Karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelong nangji KSA Head Branch ariso ejang atum pen kachesong pon. Karbi Film Society lapen AASU atum Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimo pon. Deuri Tiniali ahavar kachongdat chot arat atum pen Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimo dun. Kheroni Agriculture IB along West Karbi Anglong District apherangke abitung atum pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong Labour Union atum pen International Labour Day arni katalonji aphan kachesik. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Atomi Jangmi po niphai 28 arni Nijang Karbi Anglong arlo Jengkha ahithi along lapen Jengkha pathu aklam along pen chengponsi Ru Semsonsing Ingti amir biri along an milur kaipon pen chejengponsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahem kechubipon pu pen kedamtang arni Jangmi po niphai 22 arni abangke otlangno klemdet pen apran armutdet abangphu Prakash Chandra Borthakur lapen asopo Nayanmoni Borthakur atum aphan sodak pen akangsai pinangji lapen anparta kokthat pivek nangji pusi kehang padopon. Lapen Karlitang Sumila Ronghangpi aphan ason Karbi Anglong pen angtan kachubidun mate bang akhei ahem kacharli amen pen kachubidun abangphu a-osomar atum an aphanta kachevan thu-etji aphansi KSA hamphang asong atum pen kachiningripon. Lapen ahokpet akangsai mate sorkar pen ardi nangchipidunde pulotangte la-an sose kachesongponji lapen kachesong ta ingtonte pusi KSA hamphang asong lapen youth atum pen kehang padopon. Jengkha pen pherangke Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. ফাঁচি দিয়ক। দুষ্কৃতিকাৰীক ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। No proper justice. No rest. No rest. No rest. Justice, justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Justice, justice. Justice. Justice! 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 We want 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 justice! No proper justice! No proper justice! No proper justice! We want justice! We want justice! KSA tame itum dak pini arni dak itum kesong nangkok, bang itum pini arni dak kevang nangkok itum dongkok abangke itum ning dukpik alam. Athema ke kedamtang 22 arni same itum amuso Sumila Ronghangpi same alangliphan aduk inghoi ningkan phongo aduk torture kuri pensi alangphan be same thordulo, si supra itum ning oipiklo. Lapen ke hadak juntu Borthakur a-family nang same bahadong keklem vek banghini aphan same itum Karbi Charli Asong mate itum student organization same itum sodak atum ingkangsai nangji, hoto same phasi ta pipon nangji. Athe alang same moiphrang same aduk kaprek kaprek same lason imumar atum keklem hai dia aphan itum same sodak aphan itum ingsai nangji pusi itum law and order same itum chiningrilo. Lapen ke atum meri itum Gorkha Student Union same itum chingkilo. Non iphoi jongsi itum ke same jongsi keklem pachache ba non ta tingang lang dobom lang ponte itum all student union man, itum all student organization an, itum kadokave same ansi chesong ansi update pat kiti chesong itum atumi kiba Gorkha Student Union itum ta chingvailo. Lapen ke non aphrang an same itum laso kiba laso akam atum ansi ingsai pameme kangsai jongsi pat penang lang po itum ansi ame thuri si kadokave dak media through pen same law and order same kaba Karbi rat same kado laso a-news channel lang same itum lamthe si itum chechaklo. Tuliram sir akehai pulo. Alangli tame nelitum Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan pulo labangso incident mate labangso case aphuthak alang kedamtang nelitum Chief Minister aphan pulo nelitum CM sir tame laso aphuthak pachinilo, la kapachini ateng pen nelitum kachoakha mate nelitum nelitum kachethedun abangke lapulo. Nanglitum laso aphuthak abangke asap tame aphi kengkam nangchejor pu abangke kalidet nangji. Athe nonke approve pensi, approve pen ajat pensi theklongdaklo, keklem kacholangrem, lapen alangphan kacholangrem pen ajok lam ta kalilang, alangphan pachilotsi methor duksi alangphan haladak pen akeng si alangphan dokoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong hamphang asong ado-an aphan ta neli kachiningri kejutsi nelitum kachesong tong nangne, nelitum justice, nelitum ladak ahokpet akangsai longle tik ke nelitum ingtong nangne. Lasi neli kadokave aphan Karbi Lo Charli Asong mate Karbi Anglong ne kachinghon nai solang do aphan ning kangsam akardom pajirlo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kardom. Koson nangsi nelitum protection mate mepun me-et pen alangtum aphan rengdok rengni pen kai chengkai lang padu pachinang ahoklo. Laso aputhak punon nelitum Karbi Lo Charli Asong nelitum Central Committee aro arim lapen nelitum hamphang asong an kami chingki chingvai ikbomlo. Athe nelitum non kedamtang asong nelitum padodunbom bidunbom kesung kephoji ketheklonglo. Lasi nelitum non isi kachingvai do, pini punon nelitum centrally nelitum isi kachingvai do, lasi prapjin pen angkang dobom nelitum bongso mate nimarli, imu asomar atum aphan mepun me-et pen nelitum puthot kai amei nelitum ehem adim athon along kapachevan puji aphan nelitum chingki chingvai pon ikbomlo lapen prapjin pen nelitum alangphan alangtum aphan hang pasungse pasungse pin pen nelitum chevan-etji pusi neli pini Karbi Lo Charli Asong pen nanglitum aphan. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran karmudet aputhak Deuri Tiniali havar chongdat chot arat atum anta ningduk chipipon rinti. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran karmudet abangphu Prakash Chandra Borthakur lapen asopo Nayanmoni Borthakur lapusoso banghini aphan sodak akangsai pinangji lapen kokthlat pivek nangji pusi Deuri Tiniali havar chongdat chot arat atum anta ningjepon rinti. Justice, justice, justice. Justice, justice. Prakash Borthakur aphan kokthlat pinai ma? Prakash Borthakur aphan kokthlat pinai ma? Prakash Borthakur aphan kokthlat pinai ma? Kokthlat pipet tik. Kokthlat pipet tik. Kokthlat pipet tik. Kokthlat pipet tik. Thakur aphan kokthlat pinai ma? Nei. Kokthlat pipet tik. Kokthlat pipet tik. Kokthlat pipet tik. Atumi Jangmi po niphai 28 arni kangsam porphai 6 pen Ru Semson Sing Ingti amir biri along KFS lapen AASU Diphu aro atum Karlitang Sumila Ronghangpi aphan milur thorpipon pen Ru Semson Sing Ingti amir biri along chikimo pidun. Labangso kachikimo KFS atum lapen AASU atum kaprek kaprek si padopon. KFS along cheparjan abangphu Rajiv Kro, Dilip Bey mate Bikha Mahajon, Jibon Teron lapen kaprek kaprek cheparjan abangphu bangphi atum ta do. Halapu ahin anat AASU Diphu aro along maiphu ta do lapen song klemrapet atum ta do. Ningduk alam, tarik 22 arni ilitum kachinghon-ai abongso mate angjir Sumila Ronghangpi aphan Roha along mate Nagaon district along laso Roha along bangso kachenek mate kelangrem aputhak labangso kachechak un-e mate alangliphan kachenek abangphu aphan ingsaivek nangji pu bangso aphan mathasi pini nelitum Karbi Film Society ahin pen anparta Karbi film along cheparjan abangphu bangphi kadokave do-an nelitum alongtin dak Diphu along det de Hamren sitame, Dokmoka tame, Chokihola lason alongtin sita nelitum pini bangso arni bang non labangso aputhak nelitum bangso kapinrempon bangso mate ilitum angjir Sumila Ronghangpi aphan bangso kechikimopon bangso alongtin nelitum padopon. Jasemet pet bang lahelo ilitum akhei aphan bangso kepaphihup, bangso akhei aphan ilitum bangso kachenek, bangso bang ilitum ta chechak un-e lapente pini pen abang nelitum kadokave ta chingrumsi mate kedamtang arni anta anuttin abangphutin tame Karbi ahonsere atum mate Karbi artist atum a director atum pen chenglok anuttin ta alanglitum bangso comment mate a view abang ke chipihurlo. Jade Sumila Ronghangpi aphan kachenek bangso aputhak alam abang ke. Jasemet pet abang ke lahelo, lasi kangsaiji abangphu atum ke do. Kangsaiji abangphu atum ke law and order atum do. Ba lapen anpar sitame kaprek kaprek atum kethe kere lason isi technical atum kadokave do, laso atum do, lasi jasemet kangsaiji, bangso kangsaiji aphansi lapen ahokpet ingsai pame pen bangso kechokche abangphu aphan bangso nep ingnang pame nangji Lapu abangsi nelitum ahin pen ta pini pen chesongpon lapen bangso kachesong abangke nelitum ta ephrang same ingtonte. Jasemet. Nagaon ৰহাত ডিফুৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ নিবাসী সুমিলহা ৰংহাংপীৰ যি হত্যাকাণ্ড, হত্যাকাণ্ডৰ লগতে তেখেতক যি কেৰাচিন ঢালি জ্বলাই দিছে, সেই কথাক ডিফু আঞ্চলিক আৰু উচিত তদন্তৰ বাবে চৰকাৰক অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু লগতে এটা কথাই ক'ব বিচাৰিছোঁ, ডিফু আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাৰ এটাই দাবী, ফাষ্ট ট্ৰেক আদালতত ইয়াৰ বিচাৰ হ'ব লাগে আৰু তেখেতৰ পৰিয়ালবৰ্গক চৰকাৰে সকলো উপায় সুবিধা দিবলৈ লাগে, তাৰে অনুৰোধ জনাইছোঁ। Atumi Jangmipo niphai 28 anerlo porphai 12 along pen West Karbi Anglong District Kheroni Agriculture IB along pherangke abitung atum mei padopon. Bangso amei kechepahemphupon Joyram Kathar, West Karbi Anglong District President, Sanjoy Tokbi, West Karbi Anglong District Secretary, Hamren Abirta Chief Editor, Kalok Borbarua, Central Committee Members, Kalok Deuri, Central Committee Members, Biren Singh Enghi, anparta KAT News Channel Deputy CEO, pherangke abitung atum chetongpet pen mei padopon. Bangso amei kapadopon lake non kevangji Jakhong niphai 17 arni, arnisi aphan workshop kebiponji aphan West Karbi Anglong District apherangke atum chesik chedangpon tanglo. Adim aklong lake Dongkamukam alongsi thikponlo. Jengkha pen pherangke Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Union, West Karbi Anglong District Committee atum pen isi lamrai kibipon lake, non kevangji July 17, 2021 arni, kechengsi punakoro General Conference mate, arnisi workshop, journalism workshop aputhak kibiponji aphansi adim hot. Mane atarik si hot pon adim hot hela. Je konatsi kibiji ma non an lake kinila nelitum next executive alongsi adim hot lake pachini pon. Lasi neli mike ahin pensi tangka pon. Nila branch. Karbi Anglong Labour Union mate KALU tiripi asong ahin pen non kevangji International Labour Day katalonji aphan chesik ponlo. Lasi Karbi Anglong Labour arat an lapen Karbi Anglong kethe kiding atum an sitame labangso katalonji arni nangkacherap nangkachetodunji aphansi Karbi Anglong Labour Union asong ahin pen choningri pon. Lasonsi halapu Roha Nagaon along alam ke karlitang Sumila Ronghangpi aphan kapathi abangphu atum aphan ahok akangsai pinangji. Lapen lo kacharli amen pen bang akhei hem kachubidun atum an aphan ingthumdam etji aphansi kachiningri. Long 78 nangji pusi nelitum council aphan ma pinpur alo piji, laso pinpur alo ateng pen pulotangte CM sir Tuliram Ronghang aphansi chief guest chohang ikji pusi nelitum matha iklo, lasi kadokave ta nangchetongdun petpe sitame abirta kelongji aphan nelitum celebration committee dak Ru Semson Sing Ingti apark alongsi padopon ikji, lasi labangso arni ke alongsovet pusitame memorandum ketokpon kadokave solangdo arat aphanta arjupon ikji, laso. Pini abirta la-ansi kangton cholok, kadokave aphanta kardom.